Hello friends, welcome back my YouTube channel. Rimchaksoa sakantiko angni ia channel-o. Da·o chinga batchengna babu? Da·o chinga babatcha ianggen. Da·o atchuni noko. Chinga atchuni noko ibamang da·o chinga babai nokchi ianggen. Baba chingko receive ka·na ibano na? Na·song ia video-ko bon·ani kingking nie dongbo. Chinga gario ga·dujok. Driver-ni mikkango chinga seat man·jok. Dada chingko dilangna ibamang, dadade da·o bajar ka·emine iangno, ia nibo chingni songko. Mami, oi, broken ong·jok da rim·nabe. Mamade iangjok noko ijani. Bye bye. Ya, la, la. Ia gariode mandin dongkuja, da·oba sokbakuja mandirang. Da·o mandi sokkoha gariba otno. Ia nibo chingni Bijni town-ko. Mami, mandi. Okay, okay. Chinga ia gari atchunge donga. Aro thik thak chingni sambao iade boys parlor donga. Jojongde aganenga bia ino kini ra·atno. Dake bia next time chinga jojongko ino ra·bano hair cut ka·na, kini ra·atna. Ne? Okay. Next time nang·ko ino kini ra·atna ra·bano. Okay. Na school start ka·ani time-o nang·ni ino kini ra·atna ne? Okay. Mommy, look, mommy, look, look. Drip dake atchong. Alu bhaji? Chocolate dani. Alu bhaji. To moko chano na? Jaman dakote ruti mun jam chakajok ne? Hau cha. Nimba cartoon nibo. Ma? Mi chakatano bia, daliba chakata jalik sadikana. Na·de mi cha·jajok, chinga mi cha·jok. Anga mi cha·jok. Da·o na moko cha·no, na·de mi cha·ja. Angade mi cha·jok. Na moko cha·no da·o. Nang·na porota tarie ra·ba, chinga porota cha·najok ne misti mo. Yes. Aro kalakon cha·najok. Jojongde mi cha·kuja, jojongna mo. Porota. Ia porota tarie ra·ba. Aro kalakon, aro ua jam. Mung khawanajok. Dala jam. Dala jam. Dala jam. Yes. De ia chonna mung indike sandiamo chiade chonna man·janiko dalako ra·bajok. Nako chabo porota dango daru dongane nune. Uko porotako boni chabona mamungko cha·abja. Ino bajar sambao. Ino manderang picnic changa family rai rai mina. Da·sa Sunday. Hello, da·o chinga noko sokjok, noko sokkimina aojok, miksojok, cha ringjok. Au! Ia angni babu gari kal·enga ia. Sokkimina bini gari gitchamrangko. Uncle. Ia uncle ramjok nibo. Nokni uncle. Aro chingni nok sambao donga manderangnikoba ra·bajok ikode. Ambonjokode iko name dake ramjokode ikode chingade achar tarie cha·najok. Nibo. Indake jangkala tarimina ra·amenga chinga. Nina man·gen tin kosakoba donga. Tin kosakoba rama. Dakote da·salni video-kode anga inon bonetnajok anga. Ka·ani gimin angaba nengjok. Na·song angni ia video-ko namnikode please like, subscribe ka·bo, share ka·bo. Mitela gimiknan.